Хаҥалас улууһун Иһит нэһилиэгэр мас тардыһыы бастакы маастардарын бирииһигэр улууска биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһии ыытылынна. Манна күүстээх мадьыналардаах Нөмүгү, Өктөмтөн тыа хаһаайыстыбатын академиятын устудьуоннара Төхтүр, Уулаах Покровскай куорат уонна Иһит нэһилиэгин үүнэн эрэр спортсменнара күрэхтэстилэр. Онтон эдэр сааһыгар олохтон хомолтолоохтук туораабыт Туяра Мурашова сырдык кэриэһигэр кини аатынан Кубок иһин сэттэ кэрэ аҥаар күрэхтэстэ. Мас тардыһыытыгар муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар күрэххэ сэттэ эр киһи кытынна, сыралаах киирсиилэргэ кыайыылааҕынан Семен Федоров буолла. Мас тардыыта уосанын республикаҕа, онтон да үөһэ түөрсайдарыгар Хаҥалас улууһун спортсменнара бэйэтин бириэмэтэ үрдэ улахан кылааты киллэрбиттэр. Ол курдук Хаҥалас мас тардыыга спордун маастардара Иван Ушницкай, Дмитрий Кирсеев, Николай Гоца, Андрей Винокуров, Семен Лукин курдук ааттар республикаҕа киэҥник биллэр ааттар. Кэнники кэмҥэ биһиги улууспутугар хадара бу маспыттар дигитен уота күөһэ умулары гына диэ курдук диэн ханааттан халайтаран биһиги маастардар түмсэн сүбэлэһэн бараммыт бүгүн бу Хаҥалас улууһун улууспут саамай кытыы дэриэмэтигэр кэлэн иһит дэриэмэтигэр кэлэммит бу күрэхтэһии тэрийэ